Әссәләмү ғәләйкүм вә рахматуллаһи вә баракатуһу, ҡәҙерле дуҫтар. Был мөрәжәғәт иң беренсе үҙебеҙҙең мосолман ҡәрҙәштәргә була инде. Көндәр йылынды, менә Шәүәл етте. Хәҙер ошолай һорау тыуа инде: балаларҙы ҡайҙа уҡырға бирергә тип. 9-, 11 класс бөткән балаларын ҡайҙа ҡуйырға, ҡайҙа индерергә тип. Малайлар тураһында һүҙ бара инде. Малайларҙы ҡайҙа бирергә тип. Һәм мин һеҙҙе саҡырам, Мәрйәм Солтанова колледжына, Исламский колледж, Өфөлә урынлашҡан, һәм Стәрлетамаҡ колледжына уҡырға бирергә. Сөнки нимә тиһәң дә, унда системаға һалынған, яҡшы, көслө уҡытыусылар уҡыталар. Әлхәмдүлилләһ. Аҡыдалары һәйбәт, яҡшы, әлхәмдүлилләһ. Бына әлеге мәлдә анализ эшләһәң, шул колледжларда беҙҙең Башҡортостанда урынлашһа ла, беҙҙең Башҡортостандан балалар бик әҙ генә уҡыйлар, малайлар бик әҙ генә уҡыйлар. Төп өлөшө Татарстан, күрше өлкәләр, Мордовия, улар аңлап ҡалдылар ҙа ниндәй ғилем биргәндәрен. Улар шулай күмәк килделәр. 14-15 йәшлек балалар ҡайһы ауылдары менән тигән шикелле алып килделәр. Улар шунда бөтәләр ҙә яҡшы ғына итеп, артабан уҡырға инәләр инде юғары уҡыу йорттарына. Ә беҙҙә ул нимә ныҡ аҡһай. Ғилем биреү әле барып етмәгән. Эй, әлхәмдүлилләһ, намаҙ уҡый башланылар. Әлхәмдүлилләһ, ниндәйҙер бер-береһенә өйрәтеп, өйрәнергә тырышалар. Но был систематизированный. Әйҙәгеҙ шунда бирегеҙ балаларығыҙҙы. Сөнки бына шулай һаҡаллы беҙҙең теге ажғыр мосолман егеттәре бар. Дин ғилеме тип сабап йөрөйләр инде. Ә һораһаң, һин малайың ҡайҙа тиһәң, ул, вот бына электрикка уҡый, сварщикка уҡый, ниндәйҙер колледжда, горный техникум, әллә нимә, әллә нимә. Я улай бармай, иң беренсе бирергә кәрәк ғилем, дини ғилем, Ҡөрьән өйрәтергә кәрәк. Шунан иншалла ҡалғандарын өйрәнер. Кемде кем уйлай икән, шул донъяви профессия һеҙ ул ас ҡала тип, ул бик ныҡ яңылыша. Ризыҡты Аллаһ Субхана Тәғәлә генә бирә. Һәм һәр бер атаның Аллаһ Тәғәлә уға шулай бурыс ҡуйған, ул балаһына ғилем бирергә тейеш. Бына әҙер нимәне ҡулланыр кәрәк? Урыҫлар әйтмешәй, не надо велосипед придумывать тиләр бит әле. Шул колледжларға уҡырға бирегеҙ, сөнки ул колледжларҙа әлеге мәлдә Башҡортостандан балалар һаны саҡ ҡына, әҙ генә, бер 10% микән, яңылышырға, шул тирәнән артмаҫҡа тейеш. Ә төп өлөш Татарстан, Мордовия, унда күрше-күрше өлкәләр, ҡайҙан ғына килеп уҡымайлар, улар аңлап ҡалдылар, ниндәй яҡшы ғилем бирелгәне, ниндәй, улар ошонда бөтәләр ҙә артабан уҡырға китәләр.